un enfant qui m'a dit, début de ce livre par lui-même. Il arrête l'école, il commence à travailler sécurité, doucement, il a fait seulement l'étude, il monte dans ce carrière, il fait un peu de progrès, il réussit de rester sur la case, il a des enfants bien misère, il réussit à rester sur le il a souvent licence, tout, il fait tout pour sa famille. Même nous, à 3 ans, il y a un seul petit beau-frère qui nous tient là, mais il suffit nous, il invite nous, recevoir nous bien correct. Pas qu'il n'y a aucun mauvais la route, mais malchance qui est dans le kit nous aujourd'hui, un accident qui est dans le perdu les aujourd'hui là. Sa camarade d'assez, comme un frère pour lui, quand son maman est malade, il amène à l'hôpital, n'importe quelle place que tu n'as pas allé sur une famille, il se perd lui. Comme il y a des enfants dans la case, vraiment, qui est ici, il perd sur la vie.